Молот и свеж сразу. Ыалдьыттыы кэллэ Амаанан Харап. Аргуяҕа Үтүө киһинэн күндү саастаас подписчиктара. Дьэ, хаҕылан эрэр. Түҥү куора устунан сиэттиһэ. Я хотел быть вором в законе на Ханангаре. Сигнал кала хернер. Уже мен толпаны бара дьалыр. Безумие, короче. Военкоматтар ең көрдүү жыллар орозуска жарыйын. Билим баттана аллахпына бачшы бите алым я. Пансаш курдук колостачы. О, нет. Здорово, суетолога. Здорово. Агада! Ада. Я, погнали, да? Тут свет алыжан. Большая запчастка дюзел. Балансировочный вал, дорогие друзья. Перед вами 2 АЗ мотор. Бу, короче, зуб 4 варта голай хаптя. Оно хамы тугайым будет. Лыш, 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 лыш. Оно масына хаутумба. Эжимкина, короче, бу масына камри. Оно хоттана, короче, оно та-та-та-та-та-та-та-та. Онтон моторист эзер ба. По-любому мантыган бахалахтин истер ба. Онтон халыйда хите аларан тугада. Да. Мен автомеханик курдук болдум да. А, вообще, да. Мазар хату жестко углубись накидала надо. Блин, дальше Евгений Денкихана, бро. Моториста, магазинда. Моторист, моторист. Жер, let's go. Let's go party, man. Погнали. Таптыраларда болду мандыга да. Такасы болду. Антон андараңы чуть кыркын болду. Синдигас он. Так, маты кихача билер да. Давай. Погнали. Канын роль это? Бу да. Бу турар, бу эжин ташкы. Бу киреттам ташкылары. Олин. Меха поддержкаланы ыласа жылды. Вообще жеке. Тан келеба барба бәдере крутой Lexus ултыра. Онтан мена та брат кыртык дигесеген пока временно жахар теттire. Олин ажидактар бу күтеттер ой бар осан улха мактабын терде. Тан кайыктаны бачы дигере ыласалдан тохара. Жүрөм көтөрүм була. Так туруды. Олин. Эчи курдук. Кухаган автомеханиктан шөйдүк баарсаң мына. Уже вот того, того де, того энник кийде. М вообще билбет дедим, ха. Бу хасарахым. Бу массына права лыминина. Хаттара целым блок, там стойка, там и так далее, ха. Вообще билбет дедим, ха. Оно бир кем тоғылдым арай. Эрге масына тахаландым. Оғын тынча чайзырлымна. Вообще жестко это. Оны улханды мастыбатам, ха. Оны жыбытым на так и атламмыта балах, ага. Атламмыта о кеннеттен крестл бутым. Крестл бутым сүз тыгынча, сүз вон тыгынча бутым. Ага. Вообще ол амбастыкы маснага таптылым да вообще. Ойго хайалла жу деген чисто биле боком хайалла жу масна короче. Онна оонньор душка биим сете. Ол онна хаҕаламмыта дьэ билиим. Иһин биир билэҕин ба, интерес бар ба. Хайда гына хаһый там тугуй тугуй баша жестко ол онта хаҕаламмыта. Эрэй баҕатын көрдөм. Местеде буча да эстаман. О, да. Потолок кылы тиерди тебе. Ага. Бартанада болар ихиге. Барда все под себя дала. Анны көрдүк. О, Оператор. Оператор. Он на Я барда, короче, автомеханик. Обращайтесь ко мне. Онда мы туға биле. А, нарядчылар. Родное место творчества. Квартал труда. Манна суета, манна творчество. Ну как бы хаман молодец. Самый уайдаатыр уайбыт. Механар поддержкалык. Еремей, Джереми, Олота. Э, били, скрипта не товарища, да? Не товарища. Пожал руку, как будто со скриптонитом. Безумие, короче. Костер дыһыджаллар, барбекю дыһыджа. А, да, да. Бүгүн домашкабын оҥордум. Маннык курдук ситуациялар резко көрсүһээһэбит уонна резко көрсүһүү кэнниттэн еще творческай хамсаныылар буолааччылар. Ырыабыт иһин барыта ник буолааччы обычно. Маннык жестко запланированно хайа хатаатахха обычно улаханнык табылааччыта суох. Онтон резко онно хадара түбэһэн, дьылҕа хаан түбэһиннэрэн биэрдэҕинэ хадара буолуохтаах курдук буолаалар. Сайыҥҥы вайп оннук этэ дии. Вообще ол ырыа туһунан мээнэ бile конкретно жесткой маннык вайбовай ырыа буолуохтаах диэн вообще толкуй да суох этэ. Здорово. Уже влог идет, да? На. Здоровье. Сигнал қалай, Ренер? Бар, бар. О, нет. Серьезно? А, бар деймін уже все. Бу биһиги Якутза Кац Дьирикинэй уолга Жорикке кэлэммит баттах сүллэрэ кэллибит бу. Үүнүү барбыт, там мале олох чыппаччы олох чётко олох кыраттарабын олус сөбүлүүбүн. Киһи чэпчиир дууһалыын. Манна кэлэбин жестко аснабын. Элбэх киһи аснабын. Федос, чёкка дии манна. Манна туспа баайтаах көрөгүдү вообще. Чё баай олох кайфую вместе с командой. Биһи манна гастролбут аайы традициялаахпыт дии биһи. Постоянно гастроль, короче. Оны ыттаахтар. Маки, Маки. Ай чукурук. Тох тем болар ты, блин, компания туга. Символ. Талисман. Талисман. Хаһаҥҥыттан баттах үллэрэҕиний? Хаһаҥҥыттан да. Хаһаҥҥыттан баттах үллэрэбиний? Хас ааспыттан буолуой да? Жестко такой дыгын Вот. Түүн хас буолла? 10 час буолла. Уже 10 часов. Онно дьэ хойут принимайдыыр чөбай. Манна кэлэн кайфуйдаан сылдьанама. Спа-салон для мужчин, да? Олох баттах үллэрэн бараҥҥын туохха да ыксаабакка ынньанан бараҥҥын түһүнээҕин. Онно манна кальяннааччыбыт инди да. Кальян, көргүтүттэн, конечно, бардак оҕус, но там пуэрчик, дохумпао, чайные традиции. Онно, блин, еще бат, блин, масна иһигэр иро-хоро көстүөхпүт нормально, нормально көстүөхпүт. Би Хасан аман били пятницаҕа дежуркалаахпыт Айкаҥа. Онно Москвич буллуутун ол Москвич иһигэр били сайыҥҥы таҥастаах олорон кыракый. Сүөш буолаалын дьарай. Оннукка баагым да. Бу курдук Ыраастаныы өссө ол быһыгар. Ыраастаныы ол. Көтөн дии. Көтөнчүк көрүҥүтүй. Оҕонньор буруолуу олорор. Сыта хымара тааллах. Саймаархай саха ыччаттара үлэлииллэр хараас дииллэр. Хатытта. Ага. Хартыыналаа араас. Эстетика. Курдук. Били маннык баттаптар истэһэдьан хаҥырыалары тахсалыгырыалары истээччибин. Но эксклюзив ба. Сайыҥҥы туох тема дии? Ага, сайыҥҥы били типа вайбовой били мэниктээһин короче. Бу тоҕо онник ырыа диэ диэ короче били дьон жестко онник били жестко үөрэн көтүөн баҕарар. Жестко олох плеск эмоций короче тиийбэт диэн санаатым короче. Хас биирдии концертка ону панк рок онука хадара бассар короче ха. Онно механаар ити били хин биир били бу сэрии хин биир элбэх фактор жестко баттык ба киһини. Оны биир күн ол ман доҕотторбун кытта жестко били күлэйдэ хахын маараамта. Ылы вообще. Жестко ыһа тоҕо үөрэ көтө лапталы лапталы там вообще олох оҕо сааска төннөн ылааһын диэбэ курдук. Эмоция надо вроде. Но эмоция үөрүүлээх эмоция тиийбэт короче дии мин көрөбүн. Ол иһин инник короче туох диэ кулу. Бэйэбэр инник тиийбэт этэ короче. Жестко мин тиэх баарым бу. Аа ылы-ылы вообще олох фаа хааты-хааты биле олох ыстаҥылы-ыстаҥылы хилиэх баарым бу. Олох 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 ытаах баарым баша жестко хааты-хааты диэ кулу. Баһайын өссө аҕаһады бэлэмнээтигит А бу Ахим баһам оос. Бу хайын тахсар дуу, это хаста эрэ тахсыахтаах бу хайын? Бу Алексей Филиппов тыллара, уонна Далан Петерсон бу Далан Петерсон оҥорбута. Илиилэргин сиэттэ Бу эмиэ ДМК. Диэбитэ Хаста дьэ көҥүл баран, хаста уга мин умсан, түгэҕин булбаккабын, күлүмнүүр ис тастарда. Эн миигин эмиэ тапта. Манна манна вайп хаван баран күлүн күлүн дьаа. Причесон өттүгэр бу жесткий приколы булаачы. Бу оскуола үөрэнэ дьон барыта туох булаачы? Тугга спортивная стрижка. Хаата кэтэҕим капец улахан. Якут закатка кырыттарабыт. Четверг просто так Аһары энергия кэлэр. Молод и свеж. Сразу. Сразу тут все чувствуем, это, Реально. Погнали, да? Олохпор истэбин сүрэх этэрин, дьиҥнээҕитин мин билэбин, мин сүрэҕим тыаһа чычах гынар, мин биир, икки, үс Олохпор истэбин сүрэх этэрин, олохпор истэбин сүрэх этэрин, олохпор истэбин сүрэх этэрин, олохпор истэбин Уру ювелирная компания. Ничего, погнали. Сатар үөһэттүм дэлби кумаланы Сатарманы таҥаспын бүгүн эрэ суйтарды Нарын нарын намчы, нарын нарын намчы Өте? Ханныкка? Күн тахсарын сан бырын ыллаабатаҕым жестко рапыта так. Чисто бile вайб киллерерге. Бу Улу дегеннетер эбиккин Арылыан надо онна. А, арылапа. Конкретно. У нас только съемки начинаются, дорогая. Пас, Фидос, Сахастас. Он икки буола. Он икки аҥаар Эти кулю кулю кулюм. Бу көрүҥгүтүй бу. Рух дьабыт. Я поцелуйчики. Давай. Эти гудим. Ладно, сейчас мы начинаем. Скоро потус, скоро потус на газ, газ, газ. Давай. Шаллатым было. Дьэ, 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 уһуктан бардана. Так, доҕоттор, бу биһиги бу табаарыспытын билин илдьэбит. Илдьэбит домой уолбут атаспыт Федосий Наумов, он же ведущий, он же суетолог, он же продюсер, он же менеджер. Онна Аҕыс тоҕус. Да, Федос эми дэгэрэҥниир диэбиттэрэ дьэ. А, Федос жестко дэгэрэҥниир, а? А? Ты чё, мантыган Христофор Максимов тохтарыгар конкурстарыгар кыйыла айын булааш. Ты чё? Серьезно? Серьезно? Кири бар баатын. А, Атын кырык зайн кырдыран. Жәрп. А? Ай! Кырдык звезда. Этеллер иин Ай! Атын не культура, субкультура ва адыгыныхыны. Олохпут оннук хадыгыныхыны. Олохпут оннук доҕоттор. Хадыгыныхпыт. Тура быраабылалар бааллар. Быраабыла дьон толкуйдуу, дьон ханаата. Ай, газтан кирим. Барыта ай буолар. Ай, ти тумульская ти, тумульская тема. Тумул жестко дииллэр оны. Аха, онна эдьиийим хаамы жестко угарайдыыр эдьиийдээхпин. Эдьиийбинээн көрүстүбүт. Ай. Ай. Да, ачыктаһыммыт да. Тут яхны Ди? Ди? Агадык олох олобут. Ол быһыгар аһааппыт инде. О, бу вообще вообще хаамы кынаттаабыт. Реально бу ырым кыната диэн реально бу ырым кынаттан бу бу мантан халамды. Хаам бастыгы биле бээн ыллыр ырын, прикинь. Буду справа. Чего там На айкыля. Сакас тастын подкаст улан эрэбит. Вот, масына олорон. Чорда. Андутта. Туругур күндү көрөөччү. Тыыннаах толоруутугар бүгүн ыалдьыттыы кэллэ. Амаанан харап. Адде, адде барытыгар. Здорово. Здорово. Ча. Баарыңыттан катаахалаан катаахалаан оҥуттар. Но, суеталаатын суетала. Быыгар те табаарыспытын баран бырахтыбыт. Дьиэтигэр хааллардыбыт. Федос. Нормально аччыктаҕын шаурмалаатыбыт. Чаһыыбыт түүн биири уон ааста. Көстөрө дуһуоҕа Время хада түгэн баракаста да. Баш onu түгэн акасы. Мен өйдө өкө да хаалдым диде. Хайдах курдук түргэнник биреме хаабыты. Өссө билин күмүс өссө түгэнэ тахса баана тура. Былаама ото хассын эмиэ съемкалаах буоллубут. Бу билигин түүн бу биири хүр бааһыыта уон ааһыыта устан эрэбит. Хассын эмиэ толору туох толору былааннаах, толору үүрүүлээх көтүүлээх күн буолар күүтүллэр. Ча буруотто хонуҥун хайдар дэбис ааспыкка клип таһаарбытыҥ. Ол клип ол ырыаҥ туһунан оргууй аҕай куорат устун айанныыр айанныы оргууй аҕай туһунан сырдатыахха. Чэ, үтүө кэһэнэн күндү саҕас таас подписчиктара, YouTube көрөөччүлэрэ, оннуттан бу биэриини көрөр миигин билбэт дьоҥҥо оннуттан билсиһиэххэйин диэхпин ыҥырабын. Уонна хас биирдии көрөөччүгэттэн тулуйан көрөөрүн, тулуйан көрөөрүн оннуттан элбэҕи билиэххит уонна көрүөххүт. Онтон творчество агады бэйэбин билсиһиннэриэм. Так, чэ, оргууй аҕай диэ. Оргууй аҕай бу ырыа буллаҕына хайдах айыллыбытын туһунан дуу үлэх, да? Айыллыбытын туһунан, аха. Аха, айыллыбытын туһунан диэ. Оргууй аҕай биирдэ армия бар буола түстүм. Биир түүн. Ол эмэ дьиҥэ историялаах. Чэ, не об этом. Тиэммин кэргэммин иһин биир ахтабын буолбат Кэргэҥҥин ахтаҕын хаддар били хоһоон орто уруйхун баарытым. Онто уруйхун баарыбын олох сүгүн били табыллыбат этэ. Онтон били олох киһи иэйиитигэр киирэ сатаан киһи хайдах били выразись гына сатыыгын, но хатаан табыллыбат. Онтон эмискэ биир үтүө күн гитараны ыллыбыт. Я били обычный гитара били армия сылдьан били олороҕун буттан нормально били туох это били хынньанар Располагаҕа располага диэҥҥэ ону гитара ыллыбыт. Ону ол гитара ону агатык били Макс Корж аккордара баарта хэп. Ханна кыра ырыатыттан хэп. Ону ол аккордтартан тардан бардым короче. Пың пың оны хадара манык бэйэм булаҕына манык характерный ырыа ыныртык баҕалаах этим. Башым манык олох киһи ол ис иһиттэн тарда тарда олох олох души ылыхым баар бу. Ата ону оннук ырыаны били били ол иннинэ ардара күн буллаа дии. Күн курдук, но өссө характерный олох быр быр олох конкретно лепсовский диу курдук. Олох омуннаан эттэххэ. Вот. Онно ол оннук ырыаны күүстээх баҕалаах этим. Онтон Оргуй аҕай диэн хаддар маннык харахпар көрөбүн хөп. Били киһи хуруйарыгар элбэх киһиэхэ били хурук инник били хуруйаллара буолуо дии саныыбын. Били харахпар оннук кыра эрдэхпиттэн мин биир маннык киһи маннык клипка олорорун представляю да. Типа автобуска олорон хаддара эминем курдук киирэн бараан. Блокнот ручкалаан. О, ага, ана миэхэ ана маннык олоробун били маннык өрүү маннык көрөбүн. Лоу ойуулаан көрөбүн хайдах курдук түүҥҥү куоракка хаама сылдьарбытын өйдүүбүн. Ону бэйэбин хайда эрэ кэннибиттэн көрөбүн. Уонна көрө-көрөбүн хайда эрэ маннык били хайда эрэ маннык ынырык чувство буллаа дии. Эн биир ол чувствоны хайда эрэ тириэрдиэххин долгуйаҕын, сонньуйаҕын, хайда эрэ хайда эрэ киһи кыбыстар, хайда эрэ киһи маннык арыллыах чарыллыбат, хайда эрэ симиккин, иин диэбит курдук иин. Ону хайда эрэ ынырык ол чувствоны хайда эрэ ырыа гынан, мин тыаһынан, куоласкынан, эккинэн, хааҥҥынан вообще онно конкретно тириэрдиэххэ наада буоллаа дии. Хас биирдии звуга бу олох гитаранан, партанан оонньоноро, оо онно хайда эрэ онно үчүгэй баҕайытык бэйэтэ тахсан кэлэр эмискэ. Били хараххын көрөргүн ойуулуугун Оругуйаҕай иккиэн эрэ түүҥҥү куорат Аны түүҥҥү куорат олох көстө алла фонарь били били куораппыт центра оччолорго били туох этэй бу бу по берегу баар бытта оннук лампалар бу хадыр оннук дрык ламповай уонна олохпо аспарда чэ 19 сыллаахха припев оҥоһулунна хапча припев оҥоһулунна он оннук курдук били Армия армия дьана уолаттарга маннык ыллыыбын ба па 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 вот чокка дина хадара дальше и но таһара атыбын ба таһара атыбын ону тоҕо миэхэ тахсыбат этэ били кэргэмминээн хаҥа били отношения диэни билэн хайдах иһин биир атын атын дьоннор буллаа дии онно ол чааһыгар хаддара били үчүйдүк били эмискэ бараалыам бо армиям армиям да диэтэххэ хаатар уол хасыр тутуйан тура арай кырдык олнох кырдык халыйам де арай ол армия барар бар күлүүлээх баа түгэн этэ Хасаастаахыный? Хүрбэ биирдээхпин баһала хүрбэлээхпин ду ону уол арай ассыр тутуйан турдум ону Она эбээ били Маяковского 98 онно бile временно пропискана оказывается розыстыкка дьыллар эбит Просто көрдөөбүттэр онно военкоматтар кэлэ сырыттылар онно эбээм арай бассааптаата эбээм оча бассааптаата да ханна сылдьаҕыный бу манна военкоматтар иһин көрдүү сылдьаллар розыска дьарыйын ээ хайда ол фу сразу көтүтэн тиийдэ военкомакка Аны тиийээт табаарыспын көрүстүм, землякпы. Яҥҥа эҕэрдэ, Ян Алексеев. Уолбун көрүстүм уонна арай онно олорон хадыр дьалларыҥны олоруут вообще. Биһиэнэ Тумульскайбыт ай ээ ээ ку имэ олох вообще дьээбэ оҕо. Оны били били хадыр эрдэттэн дьонум программалаа эспиттэр миигин. Эн иһин биир армияр барбаххын диэн. Плоскостопиялааххын, сүрэҕин шумнаахын диэннэр онно барбахпын диэдьим. Ону биһиэнэ декабрь Хэптэ декабрь 12 Хаамы били хаамы били били былдьаһык дьоннор короче. Били хайтахты бу баш ыыта әлі буллаа дьэ. Олох кыра эрэ буллаҕына дьэ. Ону ол түгэҥҥэ хаддара Хантан түгүнүк астыбытына. Маякка тиийэ остубут биирдэ тиийбиппит олох барытын медосмотр олох Иккиэн дьаладал. Ону ону ол хантара баша все хантара баран баран эс ханта ханта диюм ба. Ону э хантара батах киин жо курдуген ха. Ба ба нырк суета болалла. Ону ол эмиске все летишь диrilер короче. Ону эс инде курдук болалла. Сегодня ночью дири, ВКС дири. Да ну, хасыр, бу олох хасырдаттан уже ол барытын ааһан бараммын түүн икки чааскана. Уже хабараска Биир хонук. а биир хонук Биир хонук. диигэр. Хараазана, көтө ааллым. Кэргэним оны кэрэ диэн хаалла. Бүттүбү. Уол онно армия уже тиийэн уже тарахай турарына. Вот, илин аддар ынырык соһуччу түгэн буолбута. Мен санаабар ити армия барыы миэхэ элбэх үчүгэй воспитательнай уроктары биэрбитинна. Онно армеец уолтар бар, бинго хусплаат уолтар бар, иитиистиҥ эҕэрдэ. Ити курдук онтон ырыа буллаҕына алгыы кэпсээн иһэм. Армияттан кэллим. Онтон били чиэһин эттэххэ бу дьиннээх таптал диэни билбэт эбиппин дии санаабытым. Били ийэм буллаҕына туох миигин эдэр сырыттаҕына төрүүр буллаа дии. Төрүүр уонна иһин биир үлэлээн, хамныан наада буллаа дии. Хайдах били оҕоҕо хаалаабат буллаа дии. Ону кыһалҕаттан били барарыгар тиийэр буллаа дии. Онтон эбээм быраххан уонна эһээм били иитэн олордохторо дии. Иитэн олорбуттара. Онтон иһин биир били ийэ таптала диэн атын эбит иһин биир. Киһиэхэ били истиҥ ийэ таптала диэн олус ураты, олус атын чувство. Ону мин, оказывается, улаатыахпар диэри били билбэккэ хаалбыппын. Иһин биир ыарахан баайа тоҕо сэттэ сыллаахха төрүүбүн буллаа дьэ. Ынырык ыарахан кэмнэр буллаа дьэ оччолорго 90-е, нулевые хаҥа дьэ били сайдыы уонна туох куһаҕан дьаллыктар, бандитизм, рэкетирство и так далее барыта ыһыллыы-тоҕуллуу бириэмэтигэр төрөөтөхпүт дии. Ол иһин дьоммун өйдүүбүн сөп. Элбэх оҕо булуохтаах мин санаабар. Бу осинан хаха иһэринэн элбэх оҕо иннигэ көрсүбүт уонна иннигэ туораабыт уонна инник чувствуон мин курдук чувствованнаах дьоннор бааллар. Бile толору тапталы ылымматах дьоннор дьэ бу курдук. Ону ол оннугу билбэккэ дьон хаддара бile туора тиийбэт курдук олоҕун тухары. Онтон бу кэргэммэр көрөбүн буллаачы. Бу кэллим, армияттан кэллим хайдах курдук биһэ кыһалларын уоннаттан иһин биир огранка курдук буллаадьы отношение диэн иһин биир таас били ыллын даҕаны не все идеально иһин биир атын олохтоох атын олохтоох киһи буллаадьы атын иитиилээх атын санаалаах атын көрүүлээх ону ол киһигин кытта иһин биир хардары гынан иһин биир отношение баҕалааххын ба мин ис-испиттэн баҕалаатым били отношение баар буолан мин санаабар бу кэлэн олоруохпун олоробун диэхпин сөп онон кэргэммэр олох махтаал наһаа үчүгэй ону иһин биир этиһиилэр охсуһуулар бааллар өйдөһүү өйөһүү иһин биир маннык олох олох ырааҕынан кэлэр буллаа Творческий дьоҥҥо бу түүн түүн биир аҥаарга түүн биир аҥаарга бу миин өйдөөн өйөөн сылдьар вот ону били поддержкалыыр постоянно то мин бэйэм эмиэ кыһалларбын көрдөрөбүн били добротой били маны күлүдии бараабахын там хим биир били по рабочему процессу булла творческий как человек как по, по творчеству булла ону ол сылдьаммын хаддара бу биирдэ П. Николай уонна Алексей Филиппов буламмыт Дьэ көрсүөххэ диэн буолла. Онно гитаралаахпыт, ону ол массыынаҕа олорон эрэн мин ыллаан көрдүм. Ыллаатым, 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 ыллаатым. Ол олороммун хайда эрэ аба бу ырыата баар этэ диэммин. Ыллаан көрдүм. Леха давай суруйан көрүөххэ диэн. Онтон арай олорон эрэммит хайда эрэ тоҕо бу ырыа суруллубатаҕай диэн. Уонна пыан этэрим. Пыан хавай булаары сылдьар онно этэр бу. Да бу ырыам я уруллуон наада дииринэ уолун нагланнык диир Ньурбаччыта Она конкретно хуруллуон наада диир Хуруллубатаҕына наһаа экстремтаастаабата конечно но типа короче мин истиэхпин баҕарабын диир буллаа Уолун диир оҕолу оста тыыннаах Гашаны кытта олох конкретно уже все былааннаах истибит көрсүһүөххэ онно Гош блин через инстаграм короче барыта оннук Үчүгэй батык тахса албыта. Уонна оҕолонно ол түгэҥҥэ үчүгэй батык тапсан хаттар маннык музыкабытын вайбын хаттар маннык онно өссө текстин хурулла илик первый и второй куплет хурулла илик һэ онно хаттар ол сылдьан эрэн мин блядь тыл айыахпын наада бэйэм ону уолаттар эмиэ мотивациялыыр ба бу эн бэйэн тапталын бэйэн айбыт ырыаҕын тиһэххэр тиһэҕэр дылы тириэр дииллэр ба Онно сылдьан эрэм арай онор интэриэһинэй да. Тиийбитим дьиэбэр тахсан иһэбин һэ. Дьиэбэр тахсан истим арай көрдүм ынырык интэриэһинэйдик хайдах эрэ тыллар бэйэлэрэ кутуллан кэлэ турбуттара. Ону айыахпын наада диэн. Уонна или махтал тыллар буолуохтаахтар эбит диэн буолбута. Именно как я люблю тебя диэн буолбат хадара-хадара махтал тыл. Им биир миигин өйдөппүт, миигин өйөөбүт, миигин куһаҕан түгэннэрбэр били хараҥаттан сырдыгы көрдөрбүт кэргэним эн диэн. Онно хаддара ол дууһабар олорбута уонна маны конкретно онно тыллар олох олох бара турбуттара. Таххан иһэн онно. А, олох тахсан иһэн. Па па па. Оны били iPhone били осен телефон еще баҕайы били блокнотын били хостуу а умна эспиппин им буолбатах. То бэчээттээстим. Конечно, барыта маны үрүө тараа били. Тыллар кэлэ тураллар онно хуруйа Па па. Дьикти баатык ону хайдах чувствуйдуурбун киниэхэ махтанарбын таһаарабын буллаайы. Биллэҕим дии. Кырдьык оннук эбит. Били осознание маннык фу тэбэн ээ кырдьык оннук эбит диэн. Уонна хадar ис искиттэн тахсар ба. Уонна оннук хуруйдум. Онтон иккис куплетын хаддара өссө дальше хуруйуохха наада буллаайы. Онно бу Тыын диэн буолбуттара уолаттарым. Уолаттарым Уран бенд этилэр. Блин, тыыннар, тыын бенд. Уолаттарга репетицияларына тиийдибит. Онно давай айыаххайым. Ол быһыгар өссө били онньоон ыллаан иһитиннэрэн буллаан. Уолаттар вайбын хабаа эстилэр, олох конкретно бара, бара турда. Онтон Евгений Леонов ба кини кэллэ уонна бэйэтин текстин суруйда. Тук-тук-тук-тук-тук хайдах маннык иһин маннык били бииттаах буолан наада диэн буолла. Бу бастакы куплета маннык а чуокка иһин диэтэ. Ол кэнтэн иккис куплетын еще бары суруйда. Онтон мин били хорох били иһин биир киһи-киһи маннык туохтаах эбит диэн өйдөөбүтүм уонна суруйааччыларга иһин биир почерк бар. Ол почерктарын хаддара били бэйэм под себя уларытан биэрбитим. Били под себя уларытаммын били Жека нұрг сүрдүк көмөлөспүтэ. Махтал Жека отой тук-тук-тук еще барык табылла алла. Уонна маннык болон наада эбитим. Билин харахпар көрөбүн бу. Бу тыл бу кэнниттэн маннык кэлэр, оннук хадар харахпар көрө-көрөбүн оннук таһаарабын. Били ыллыыр ыллыыр баар миэхэ нөр күүскэ маннык хартыына көстөр онно. Хартыынаны көрө-көрөбүн. Били иһин ити хорохтор замечайдаабыттара буолуо. Харахпын химэ-химэ ыллыы хатыыбын. Оннукка били киһи били дьону көрөн аралдьыйалар һэ. Хадыр ырахан бааннукка. Киһи хорохтор маннык нырпааты көрөн турар буолаллар. Инде куды башы тугуллары бу киһи диэн. Оны аахыйа хокунаада бу. Эн им бир ис искиттен тахсар туохтаргын им бир олох бау хасы душевный ревлаж. Ол иһин онну курдук өрө көтөҕүүлээхтик тахсыбыта. Онтон мастериҥҥа айар радиоҕа сылдьыбыппыт. Вот. Ити курдугуттан ырыабыт хуруллан, таҥыллан, онно өссө эбии клип. Өссө эбии клип. Клип туһунан өссө бу ырыа туһунан кэпсээтим. Онтон халҕыы клип туһунан кэпсэм дии. Клип туһунан буоллаҕына, клипка элбэх идея баарта. Мин буллаҕына Айлап диэн бу ыччаттар бааллар. Бонигрой, Джереми уонна Вася Инвент. Кинилэргэ бу бастаан Вася обратись гыммытым. То, что кинилэр били хаамай хаамай өйдөөн өй били маннык таба көрбүтүм диэн именно инициативаны күүстээх кинилэртэн. Били баҕалаахтар. Мээнэ ыллын даҕаны маннык оҥорбот дьоннор. Били ааттан аа буолбатах. Били толкуйдаан хайдара до мелочей ханнары жестко разгоннуут ханнары маннык кыратык мине ото дядя бытыге аха тылым холлубата ана ол чаагыр хаттара маннык нүрүкшө киһи маннык киһи олор уолтары кытта олорон эрэҥҥин киһи маннык вайб хабан били кырдьык клип уһуларга түргэн тарҕан уолаттар вот ана еще баадыкындык сценарийдаах инэтибит олох киинэ курдук этэ дьиҥэ бастаан олох киинэлии толкуйдаабыппыт онтон бириэмэбит ааһан иһэр ырыабыт таҕыста дьиҥэ ырыаны кытта тэҥҥэ тахсыахтаата сөп Ону өр баа буолла онтон все уже сезоммут ааһан эрэр уже ырыабыт сойон эрэр били улаханнык хайаабата майга май этэ март март Март. Март. Май. Март 22 март 22 тахсыбыта аха били өлөөҥҥө бараммыта өлөөҥҥө бараммыта Ый буолбут диэн. Март онньаттым апрель апрель икки ый буолбут. Икки ый буолбут. Аа вот. Аха. Оны еще бардык. Чэ, все, давайте. Бир локация таллыбыт. Маннык-маннык буолар. Бу манигуро инрук үшүдүк быһара истэ. Маннык-маннык уһулуоххайын барытын атаада я по профессиональному вообще олох. Хаһан манна хынньанабыт, манна маннык гынабыт диэн баш конкретно раскадровка, били маннык тур уруйдуулар имитта. Оннук им барытын все башы суета уллай, хаанна не буолбатах буллаа дьэ. Олох башы көрө-көрөҕүн башы Профессионально. А, башы на профессиональном уровне. Хадра, эй, хана да, не буду. Реально бу движуха баран да не Вот, она им биртен үлэ клип таҕыста, все-таки тахсыан надо, но спонсоров не нашли. Спонсоров булбатахпыт, у всех были другие планы, нахатан үлэ тахсыбатаҕа. Ол иһин сам таһараайыспыппыт, били сойон эрэр диэммит. Оннаттан бу Айкыҥҥа 31-го, ты уже бу видео тахсарыгар уже буолбут буолуоҕа. Айкыҥҥа 31-го мая таһаарыахтаахпыт, этом концерттиэхтаахпыт. Ради клипа, закрытие клипа, били финансово бартын сабыахтаах. Онно гына хара, онно гына вот он уже концерт бар буолаалар өтөрө. Раз, два, три. Дьэ, доҕоттор, дьэ тусовка вот бу Айкын клубка дьэ хаҕаланан эрэр. Ча онно кириэхэйин. Вот, народ потихо собирается. Дьэ, народ хомуллан эрэр, бириэмэбит, бириэмэбит 11 аҥар. Оны начинаем, дальше бардыбыт. Дьэ, хойун хомунаммыт. Ага деген тест баран эрэр. Дьоннор ага декиһэ, ким ханньанар, кэпсэтэ сылдьаллар. Ким эр хорохтор ага дик үҥкүлүү сылдьаллар. Дьэ, уонна артыыстарбытыгар бу ас-үөл бэлэмнээн, уулары уонна ылыыларыгар үчүгэй туруктаах ылыыларыгар дьэ доҕотторбор бу бэлэмнээһин бөҕөтө. Аччык киһи иһин биир үлэ буллаа бу. Ырыа ыллыыр, дьоҥҥо сэргээ тиийэн ырыаларын бэлэхтиир дьоҥҥо иһин биир үлэ булар улахан. Өссө баатык тэрийэ сылдьабыт. Дьэ, доҕоттор, концерпыт аргаати хаҕаланан эрэр, народ муһунна. Уонна улаана билигин так, 5 минутынан хаҕалыбыт. Долгуйаҕы? Долгуйуу бар, конечно. То, что хин биир биле мин ааппынан бардаайы тэрийээччитэ, ыллааччыта артыыс быһыытынан. Ол иһин долгутуулаах, эппиэтинэс, билигин үчүгэйдик выложись гыныахха наада на 100%. Ол иһин эппиэтинэстээх. Уонна доҕотторбор улахан махталбын тириэрдэбин. Бу миэхэ бу көмөлөһө дьыбыт, осунан бу эйиэхэ эмиэ махталбын тириэрдэбин. То, что күүс-көмө буолан аттыбар куруук баргытыгар уонна от души баргытыгар махтал. Уонна там начинаем. Харах эмэхэмэ. Базар, базар. Погнали. Ребята, сегодня у нас 31 мая-30 мая, конец мая, короче, лето наступает. И самый летний исполнитель на нашей сегодняшней сцене это Анхаров. Дайте ему шоу. И сегодня вечер Анхарова и его друзей. Дайте им шуму, Айка! Самый летний, самый свежий. А, публика вообще, олох, бэйэм дьонум, мистер дьонум кэлбиттэрэ араас биллэр, даже ырыам кынатыгар жестко ылластылар вообще. Вообще в полном шоке этим, бэйэм. Бэйэм маны истээччилэрдээх эбиппин дуйан бу манна кэлэммин хаддара утвердился. Вообще бэйэм жестко соһуйдум, реально. Дьэ олох хас биирдиигитигэр махтал истэргитигэр бу ис сүрэхпиттэн бу вы моя мотивация, вы моя сила, вы моя вообще конкретно олоххо олорорум как будто олох билбэтим творческая жизнь это очень трудная дьиҥэ. Онно бу дьон истэрэ, дьон үчүгэй санаата, дьон бile хайҕыыра, ыллаһара биэхэ хаам улахан сүдү күүс уонна улахан мотивация буолар. Онон доҕоттор махтал хас биирдии кэлэргитигэр, хас биирдии проектарбытыгар поддержкалыыргытыгар улахан махтал. Таптыыбын барыгытын. Умайа, умайа, сүрэхпинэн таарый, кыратык кытыастым, бытаарый. А жестко долго идем вообще. Нереально. Корабль такой вообще. Отдай публика понс. Погнали! Батао! Бу олоххо букатынны кэлбит курдук сананабын. Тосхойтун дьол уонна эйэ хатол барыта. Ырабын эрдэ турумбаат. Хайаан да баны? Хайаан. Бастыгыдын да? Аха, башы бастакытын бу хаайабын. Ол иһин предподготовка башы народ хайдах ылынар диэн кэллэ. Дьэ доҕоттор, көрүҥ бу. Талсаҥ ыры хүрахтынар бүгүн хынаҕа. Онно дьарыктана турар бу эрчиллэр. Үрүҥ күнү кытары уһатарга сайыны. Прямо сейчас на этой сцене для вас Icon Life Алексей Филиппов! Авиарежим. Сегодня ты создал тусовку, которая зарядила всех, короче. Они все поняли. Все знают, что такое Амхаров и его друзья, бро. Респект тебе от души. Махтал с рук тебе напишу от Афгинской администрации. Спасибо большое, короче. А так не заценили, да, когда вообще не поняли, это вайбом, это подымала, да? Чайна, точно? Базар, базар. А то точно? Чей это Тимофей? Да, надеюсь, надеюсь, а? Ребята, остальное вайбом халаттым, стримами тахсуата, надеюсь. А, так, ча атмосферата хагалым. Атмосфера бәй жана харазы, кәлбиттер харазы биллер. Бара тәңге улаһаллар, вайбка киирэллэр, башы ис турукка маннык конкретно олук, маннык бэһэлэй баатыгылыналлар, тылын өһүн билэллэр. Хаддара миэхэ ынырык душе приятно стало. Олох киһи маннык күппэтэҕиттэн маннык буолар буттанник. Хаддара маннык ыллаһыахтара эрэ оһуох эрэ диэн. Ылластылар вообще башы ступор турааллым. Па вообще сэргэхсийэн биэрдим, өссө олох күөдьэйэн биэрдим. Уо курдук отой. Ол иһин оттон атмосфера олох олус үчүгэй ааста. Уолаттар эмиэ бэйэлэрэ эмиэ астыныллар эмиэ артыстар. Атастарым хата кэлэн поддержкалаан уолу все бары каастарта индиахпын баара. Онтон саҥа ырыа туһунан саҥа ырыа туһунан бile панк-рок была дьэ жанра. Ол иһин хадыр маннык киһи күүппэтэх өттүттэн хаха иһигэр мээнэ тыаһаабат мээнэ ылламмат буллаа дьэ. Ол иһин хаддара дьоннор атыҥырыы атыҥыраатылар үксэ. Онто хорохторо буллаҕына вайп хабан ыланнар баа ыстаҥалаатылар дьиннээх курдук. Вообще жестко ыстаҥалаатылар. Бile иһин bir бэһэлэй ыстаҥалыыр үөрэр-көтөр ылла хаһыылаах хаһыылаах кричалкалаах. Ол иһин ити тема ыллаҕына хаддара будущее эбит санаатым. Главное передать визуально. Визуально надо передать, оччоҕуна дьоннор өйдүөхтэрэ уонна мин санаабар киириэ дии саныыбын. Там истээччилэрим булуо по-любому булуо. Оччоҕуна клип чааһа эмиэ толкуйдан аһардардааҕы Аха, сразу, сразу уһулуохтаахпыт. Видеографтарбытын буотан эн уһулуохтааххын дии. Эн уһулуохтааххын уонна биир Джереми мин ким Федос иин буолан бараммыт конкретно ичи чааһыгар түһүнүөхтээхпит бу июнь начале июня иин вот ол иһин үчү үлэ тахсыахтаах очон вайбы киллэриэххэ наада дьиҥэ ырыа бэйэтин атмосферата бэһиэлэй ба олоххо олус үчүгэй олорор эппитик диэн уоннаттан эмоция инник эмоция дьоҥҥо тиийбэт дии саныыбын тойтарга дьон били олох конкретно хаайылламматар онтукаларын били олох пау таһарайах баарым хас сыана ыллаатым аайы эмоция ыллаа дии киһи эмоцияны ылынар эмоция билэхтиэххэ наада дьоҥҥо эмоция биэрэхтии киһи буллаххына ол аата улахан күүс дии саныыбын ону кыайыахпын наада кыайыам дии саныыбын дьэ курдук Да, бро. Онно кэннибитигэр эмиэ биир үчүгэй чугас доҕордоохпут дии. Давай, давай, давай. Онон Дьара, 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 дьара. Настройка, ону настройка туһулаабатын. Бэйэҥ гитара? О, мене олбатах, ону уоттар кендere. Барыта поддержка да, уоттар, уоттар, о, тутара. Дандар, дандар, дандар. Дьара. Кыбыта, кыбыта, да? Дьара, дьара, дьара. Кадик оны арыйам мал хаям да Ай, как тебе удобно. О, кыртык. Таажаңы тыасыйны А так звук, да? Чукай, исторот. Манна кыччата Мириама. Бу доҕоттор, бу то кетен олорор дии буолахыт, манна бу рекордер этер звук запистир, оны биле оннук перегруз туохта хуох буолбатын диye оны исте олоробун бу. Бу наушник нөҥө. Так, мантыкына гына Жара, ити фоновай гэбээтин ырыалары тыйдылалар. Ана аргуй аҕай быта. Тэ аргуй аҕай аккордтара маннык маннык обычно ыытааччылара аккордтарын бэйэм билбэппин хаһан маннык маннык онтон бу кэллэ а ду ким эрэ диэн буолар этэ һэ онтон бу е аха уонна бу let's Чэ, курдук. Аха, чэ. Халыкайын оргуй. Ай. Давай. Оргуйаҕай иккиэн эрэ Түҥү куора устунан сиэттиһэн Энилин сыллаһа мигин ириэрэ Эн мичэри миэхэ күн кэриэтэ Эйигин кытары дьоллонобун мин Сылаас тапталгынан олохпун киэргэтэҕин Мин ырабаҕа санааларбын өрө көтүтэн биэрэҕин Мин хараҥа күннэрбин сырдатаҕын Оргуйаҕай иккиэн эрэ Түҥү куорат устунан сиэттиһэ Энилин сыллаһа мигин ириэрэ Эн мичэри миэхэ күн кэриэтэ Үөрдэ тураҕын тапталгынан аҥынаптыгын тулабын ырабын ыламмын Тириэрдэбин истиҥ тылларбын Эн биһи сыамы тыратын Унаҕын илигэн Эрэли бэлэхтиген Махтанабын эн баргар мин аттыбар Аргуйаҕа иккиэн эрэ Түҥү куорат устунан сиэттиһэн Энилин сыллаһа мигин ириэрэ Эн мичэри миэхэ күнүн кэриэтэ Эти курдук. Бля, бырда Маша. Маша оннук ис сүрэхпинэн онно киирэн таҕыстолоох оннук барда оннук. Оннук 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 оннук. Аллах, энни кылдыбы ото ол сөбүлүүнэ. Биле от процесса олох кайфую чиэнэтэх. Дьэ доҕоттор, инни курдук оргууй аҕай истэн аастыбыт. Мини-дьарыаны бу ааспыт тохсунньу тымныыларыгар мин дойдубар Маалгайга кэлэн уолаттарга струллу кэлэ сылдьыбыттара. Онно уолаттары көрсүбүтүм, онно гараж иһигэр олорон эрэ саайбыта бурыаны ама онно бастыгыбын истибитим, онно олох оннук сөбүлээбитим, оннук испэр киирэн маш оннук духобар иҥэн хаалбыта, оннук сылдьыбыта диэ курдук. Чэ буруотта уонна кыргыйдык бэйэҥ тускунан өссө биирдэ кэпсээн ааһабыт да. Давай. Биир элбэх киһи билбэтэ уолу хантан төрүттээххин, ханна үөрэммиккин, Аа, ну, оскуола кэмнэрин ханаалыахха кыргыйдык. аа, Билсиһии. билсиһии диэ. Чаас аҥаара уһуллубут уонна билсиэххэ диэ көрдө. Дьэ да. Оттон бэйэм Уус Алдаммын. Уус Алдантан Тумул диэн дэриэбинэттэн сылдьабын. Борҕоҥҥо күн сирин көрбүтүм. Бэһис кылааска дылы бэйэм үөрэммитим. Тумулга, Тумулга. Оннуттан онно по семейным обстоятельствам туохха куоракка үөрэнэ киирбитим. Куоракка иитиллэн куоракка иитиллэммин алтыс кылаастан аҕалаан тохсус кылааска дылы үөрэммитим. 14 оскуолалар, 14-тэр, эҕэрдэ барыгытыгар. 14 оскуолаҕа дьэ үөрэнэммин, тохсус кылааска колледж культуры диэн үөрэххэ киирбитим. Колледж культурыга звукооператорга үөрэнэн бараммын, оттон бу ырыа-тойук, студияҕа наар зависайдыбын, Оннуттан элбэх үлэни үлэлии сылдьыбытым. Бэйэбин өр да көрдөөбүтүм. Хайдах диэ мебельгэ үлэлии сылдьыбытым, стройкаларга үлэлии сылдьыбытым, дьиэ тута сылдьыбыппыт. Оо, элбэх этэ. Онтон ырыаҕа тоҕо эрэ эмискэччи биирдэ табылла түспүтэ әбден. Хайдах табылла түспүтүн кэпсиибин да. Тэрэ. Аны аан бастакы холонуу колледж культурага сылдьаммын ырыам кыната диэн Байбал Омуоһап Байдол мин братухам уолоҕото кини уоннаттан уопсайынан биһи биһи группа восьминнары көлбөх инник музыкаҕа били туох туох-туох сыһыаннаһар этибит. С особым фанатизмом. Хасырдааҥҥы дылы олорор этибит. Отой музыканы оҥоро сатааммыт. Уонна оттон ол оҥорбут түмүкпүт ырыам кыната буолбута. Бастакы ырыабыт. Бу кэллэ. Ренат Витальевич көмөлөспүтэ, Алексей Ефимов, оннук башы МЗМ диэн плане группабыт аата. МЗМнар бары көмөлөөн оҥорбут музыкалара дьиҥэ. Отой онтон Байбал основном барытын кини хайаатаҕа дии. Ну били сүбэ-ама онон манан туораттаан били маннык наада оннук наада диэн мин биир уолтарбыт бары биир кэмэ буоламмыт. Онно Алекс ким Алексей Филиппов текстэ ким Евгений Аленов мин табаарыһым атаһым киниэхэ били кини хоһоонньутун билбиппит хантан эрэ уонна кини элбэх хоһооннору бэйэтэ нам кыыһын иин сүрбаатык били айан таһаардаҕа дии онно ханна давай кини хоруйан сөбөбүт диэн инстаграм нөҥүө хоруйдубут онно киһибит армия сулууспалыы сылдьар оччолорго контрагына оҕонньор онно сүрбаатык сулууспалыы сырыттаҕына дьэ мин ону биллэбин тихо океан дуу били муора устаа устаадыра аа оҕонньор устаан ол натура штурм шторм туора буолбу ону ол туох эрэ иһигэр киирбитим дии БТР туох тэбэрбэтим аха военнай былаа онно олорон били новостига кэтэн баран били уруйбутум дии аны ол оҕонньор онно баатык били кырдьык бу ханаан көрдөххө армейскай оҕуса харды хас күн аайы биир харды олоҕум суолунан мин салгыыбын хардыылаан аҕалыыбын раз раз да оннук курдук хадара еще баатык били музыкатын бастакы биир биир куплет уонна припев баара аха уонна еще баатык аудиолаан ыыппыта гырзаачын ватсабынан еще баатык ыытта ол кэнниттэн записьтаатыбыт записьтаатым ну иккис куплетын бэйэбит суруйаатаатым ол давины олох түүннэри күнүстэрин да олох ырыа эрэ баар диэн буоллун диэн хэптэ олох вообще хоно-хоно үлэлиир этибит колледж культурыга студия олох ба олох хаттара ырыа олох бэйэбитин олох конкретно күүспүтүнэн таһараатаабыт табыллыбата арай киһибит отпускатыгар дуу или хулуспаҕаан да кэлбитэ Өр бааһыппыта, сылы быһыппыта, хас да сылы быһыппыта даже. Кэллэ уонна киһибит арай киирэн кэллэ, бороҕостуут, хайаатыбыт, хайаат да сюда. Иккис куплет суруллубата диэтэ. Диэн этэбит бу. Сөп диэтэ. Студия турда, музыканы истэстэ. Саайда бу. Манна маннык буолар эбит. Индия курдук олор движение. Маннык маннык буолар эбит Индия курдук. Па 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 жестко хаяется вообще. Туу, иккис куплеппа буолаалла. Онно хайда эрэ манна кыыс куолаһын маннык представляйдаабытым бэйэм. Онно манна кыыс ыллаатаҕына хайда эрэ маннык духалаах Павлы диэн хайаабытым онно бытан киэргэллээх буолуо диэммин. Бэйэм эрэ ыллаатахпына хайда эрэ сухой оҕус буолуо диэн санаатым. Арай ырыттым общага биир кыыс ыллыыр ини иһиттим. Дьүөгэбэ. Аа гитара оннук үчүгдүк хайда эрэ атын куоластаах. Ань Штуперина. Давай, дай, короче, дай аатын кимий давай миэхэ запись, били ырыалаахпын записьтаныахха диэтибит. Паузайдыбы олох кэһэттибит, еще батын записьтанныбыт. Онно ааш бэйэтэ эмиэ били ынырык инициативно эмиэ олох харса суох били хас биирдии тылыгар маннык буолуон наада эбит, маннык ханан эрэ бэк вокал жестко олох жестко олох олох үлэлээппит. Уонна декабрь 27 ду Хасыллаай. Уон сэттэ сыллаахха тахсыбыта буолаан. Үчүгэй хаата бу хаата билэ көрбөккө олоробут дии. Уон сэттэ сыллаахха буолаата ха колледжка выпускной диэн курдук биле э хаҥа дьыллааҕы биле корпоратив ну туох диэн буоларый Банкет инни банкет да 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 Вегаска чаларга Вегас Кто тот что было в Вегасе остается в Вегасе о чаларга ола биле биле маннык бантиктар им баалар биле биле подтяжка инни подтяжка оны мына хо бантиктар маннык биле мас мас а мода була жететта Аны хахайра герба ойулаа Аны красавчик куда Бес харахын Во во. Ону онну инне паялар буну кадара окен хадара биле стиль бинин кырдык улартых хоперская мадык танна хаты танна хаты умба биле крутоватык биле танна хаты ара олунна ара ну чо кадык ара улластыбыт ха улластыбыт биле онно бита бархым ба Асен Туприн во ха алдан ола ара касачы жестко биле ухубут на наглалан пиардыр короче туох баар били ымбыттоо фоторга билин да бар битта Таргатар аха оннук жестко давай бу эдэр өрөһөптөр хайаккайын барда короче ха дың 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 дьиҥнээх курдук по вконтакте таҕыстаҕа дьэ онно дьиҥнээх курдук пансаж курдук куоластаах дьэ Ва, жестко дьоннор буккуйбуттара. Маркетинговый ход диэбит Она типа, а, пансаж курдук куоластаах уол ыллы турар. Инде тур заголовкалардаах ин, короче. Ол оннук барда, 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 онна били херейим херейбит так и так көстөбөккө энник студенческой мероприятияларга баран ылааччыбыт. Ыллыр этибит. Ол кэнниттэн хаддар инди курдук хаалбыта. Но хаддар оннуртуу бутум онно олох. Ода ыллыкка хэбэбиттен. Ыллыкка хэбэбит, били туйукка хэбэбит, хаддар били нурuk киһи көжүөн барбыта. Манна ханна хаддар ыры хуруйуохха наада эбиттен. Хуруйа хатыыр этим, наар хаддара хаддар бэйэм сөбүлээбэппин бэйэм хоһооннорбун. Ото олус сөбүлээбэппин ха. Айа хатыгын, айа хатыгын, айа хатыгын отой атын баҕайы. Олус атын. Били баҕарбытын курдук буолбат дьикти баҕайы. Онтон дьэ ол түгэҥҥэ дьэ ырыабытын бэ хайдах гыммыппытый дьэ Алексей Филипповтааҕы кытта Филипповы дьэ кытта этап кэллэ. Дьэ ырыа айыахпын баҕарабын, туойуохпун баҕарабын уонна эмискэччи хайдара Алексей айпод баар этэ биир табаарыспыттан Костян Хаданский кини уолуохтаах этэ. Ону кини айподун ыллым уонна били куртуга баайтым били аны эргитэҕин маннык сенсорно маннык оча түһэриин. Онно Алексей Филиппов ырыаларын иһиттим. Эмиэ күмүт саста, эбиэттэн киэһэ көстүбэтэр сулустар туманыҥы бүтэһик автобус күппэтэ саты күүлэйдэ. Бу хайахты истибитим уонна төбөбөр ыныртык киирэ хаалла. Онтон өстөөхтөр билбэккэ ынырык прямой ынырык били ханан эрэ били эргитэ эргитэ буолбатах. Эстрадаттан вообще ураты. Кока-кола литралаах. Кола литралаах инньэ курдук ха. Ынырык боевойдук олох конкретно киһиэхэ били өйүгэр олох киирэ хаалар уонна ынырык үчүгэй тыллардаах. Просто киһи токкуйдуу барбат. Дьэ уол инстаграмы буллум хайаатым долгуйуу баара аны үөрэхпэр баран иһэбин үөрэхпэр баран истэхпинэ хоруйдум. Дорообо, Алексей бу бэйэн ырыаларгын сөбүлээн истэбин ин диэтим онно туда-сюда. Киһи ынырык элэккэй буолан биэрдэ. Мин били олох звезда көрөм олох ба олох өссө ыта сылдьар кэмнэрэ. Онно ол кэмҥэ еще баатык били а здорово, да, хорошо, базара нет диэтэ. Ну бросай, хаһан көрсөбүтүй диэтэ. Ну, давай, давай, ну, төһө буоларый, да кэссэтиэхпит диэтэ, короче. Били атлыһыхпын баарым була. Били иһин биир төлөнүөхтээх буолла дьиһин биир любой там творчество и так далее. Дьон оннук улахан понятиялаахпын. Ону арай кэллигэ аразы ханнык бастакы ырыалар буолбуттарын өйдөөбөппүн һэ. Но ол онно аразы үстү үстү икки ырыаны айа били айыллыбыт тыллар буллаа дии. Онно музыка бодон баай дуол мен уонна Алексей Филиппов буоламмыт үһүөн көрүстүбүт уонна ол колледж культуры студиятыгар башы баң хай астимна күн оннук тахсыбыта 22-23 саханнык нөрүк элбэх ырыалары оннук таһартаан астыбыт башы ду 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 таҕыста таҕыста ана хаһын ыппыт 22-23 этэ Аха, бу күн, башы бу күнү олус сөбүлүүбүн этэ. Олох киһи аны атмосферата атмосферата онно оччолорго өссө та билин да меланхоликтар истэллэр ха но били атыттар эмиэ били по фану эмиэ истэллэр но бастаан меланхоликтар истэллэр били меломаннар били вайбын чувствуйдуур дьоннор били Онтон оччолорго Мади тахса сылдьар. Ону Мади стилигэр били 22-23 хаан көрбүт. Бу кэллим берилигин сетмигин аргуй. Били şu бадык били саяста короче. Оннук хаала алла короче. Улаханнык ыппата туохтааны хайаабата. Ол 18 сыллаахтар 18 сыллаахха тахсар. 18 сыллаахха тахсар. Онтон Никандр Федоров уол кини арахайын. Эр санаа ох хотор. Эр санаа ох хотор. Кини Короче, бу, да, миигин кытта үҥкүүлээ киинэҕэ бу күн диэн ырыа миэхэ саундтрекпэр буолар диэтэ. Давай дии булаам. Бааза, бааза дии булаам. Онна киһим ара эмискэччи ылан саяста тарҕанаал баҥ ым башы эс ини куду булаалла башы били күн диэн били прямой онна били бастакы таптаал ким хайдара ким хайдах өйдүүрүнэн ин баҕайы ырыаһап иҥэ олох атын була бэһэлэйи суох но ынырык монотоннай ынырык били абстрактный баайыры короче вот ол ыпытыттан мин ынырыктык соһуйбутум уонна дьэ хакастар бардылар дыҥ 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 ырыам кыната уонна күн ба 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 барда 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 онна дьэ ол движуха баада барбытын кэнниттэн уже иһин дьонно билэн бардылар маны хэрэбин билбэттэ оччолорго Роберт П дьэ ол Роберт буола сырыттым онно дьэ били конкретно клипин курдук дьиҥнээх курдук тахсыбыта ча бастакы били аайах чаастаах клип уһулбуттара уолаттар да мин договорился то что бу эр санаа холорго давай бу ырыаҕа клипте уһулуохха онно хайыын баагын ыйы булаам киин базар дии була конечно поддержкалыып ол оннук курдуктан дьиҥнээх курдук ырыһы курдук дьэ хааман барбытым Дьэ, онтон манна хавай бағылыы турар видеоң киирэр. Дьэрэ. Дьэрэ. Т т т т т барда. Да. Мария Ыллыгеллиң ырыһыккын да. Ырыаппын лаачым. Маннык сана хагата. Оҕолорбут үөрүүлэрин үллэстэн, ырыанан доҕуһуоллуу эһиэхэҕинэн тиийэн кэллэ. Ытыс дохсун көрсүөххэ Аман Анхара. Пожалуйста! Үтүөкэһинэн Турагастар ытыстыы бэлэхтэн бэйэххэ аманан хароу! Кэлэн барбыт мин дуоһулун махтанабыт диэн үтүө үчүгэй эбэккэһэмэ бэлэх туттарабыт. Өссө ытыстыы бэлэхтиэххэ аманан хароу! Сулустар үөһэттэн аргы кэлэллэр. Өссө ким кэлэн барар? Таатаҕа төһүнү курдук салгыы тэтиммитин ыһыктыбакка айаннатан тигинэтэн баран иһэбит. Билигин буоллаҕына. Дьэ-дьэн, аммалартан хайдах да, дьэ-дьэннэрэ Ныркылаайа. Бу махтанабыт. Ити курдук хавайбаларга ыллыыбыт. Уонна корпоративы энекин харгахситэн, ардыгар уйатытан, негшалаатыттан үлэлиибит диэххэ. Кыһыҥҥы хаһааскыначча А, уже конкретно. Бу атака железо где-то. Ырастанар набор дьэ. Ну, полный боекомплект, да? От злых духов. Дьиэ уоту ырастырга алгыс аччытуунугар туттум туһаным. Онто так бэйэҥ төһөлбөх айар биэчэр оҥоро хартыҥый? Айар биэчэр так чиһэн эттэххэ улахан били туохтарга киирэ иликпин. Дыка инде курдук. Блин, барыта хэмээр хагатан били ылын даҕаны сразу били улахаҥҥа түспэххин ба. Иһин бии барыта агадик бэйэн аудитория хомуйар буоламмын, ол иһин агадик били бастыгыбын ТНТ клубка оҥорбутум. Хас лаххатала? Ааспыт туу хаһан этэ. Хааскар эттэ. Ону маайга оҥоро дьуппут. Ол кэнтэн буолла. Онтон төрөөбүт күммэр эбэһээт оҥорооччубун Айкыҥҥа буолбута. Ол кэнтэн квартирникка айын кыракый маннык биэчэрдэр оҥорооччубутуттан аргыйдыктан иһин аудитория хомуйан эрэбит. Барыта кыралаан отонноон диэн курдук истээччилэри хомуйан тула били бэйэн истээччилэрим баар буоллахтарына иһин аудиториялаах улахан конечно концерт улахан оҥоруохха сөп Мин пока рано миэхэ олох рано пока не клубтарынан буолара буолуо өссө элбэх материал оҥоруохха наада отон оҥоро сылдьабыт точнее наада буолбатах уже жестко үлэ үлэ бара турар уоннаттан барыта үөрэх пока үөрэнэбит блогерскай өттүгэр организация концертов эмиэ туспа эмиэ философия бэйэбит иһин биир оҥоруох буолаайы ол иһин туох баар маркетинговай били хайдах ыҥыраргар дьон кэлэрий диэн темаҕа уже онно үчүгдүк үөрэтэ сылдьыбыттым стадия изучения и практики пока бара турар кыралаан кыры кыралаан приглас аҥардас уһуларга сүрдээх улахан эмиэ команда үлэтэ наада вот Стас бу 31 туохха шибай идеятынан уонна вайбынан вообще бастаан лодка уһулаары гыммыппыт вообще бile мас оҥочоҕо онтон салгыы баран испиппит вообще гидроцикл булбуппут инньэ ким биир глобальный онтон кэлин тиһэҕэр Москвичтаахпын диэтэ уонна давай устуу чааһа барда чуолаат Ити курдугуттан инник опыт. Ана тула доҕоттору били биир интерестээх доҕоттору мустаххына оттон дьыалан түргэтиир уоннаттан взаимо били понимание баар буллаҕына үлэ түргэтээн уонна башы качественный контент тахсар оннукка. Ол иһин үрдээх инник иһин биир табаарыстаһан биир идэлээхтэри кытта чэпчэкитик сыһыаннаһан иһин биир. Атын атын эйгэлээхтэри кытта уже ыарахан оҕус буолар Дьэ доҕоттор бэйэҕит сөбүлүүр идэҕитинэн дьарыктанар туохтаргытыгар оннук дьонун дьону бэйэҕит тула толоруҥ диэхпин баҕарабын. Оннук гына ханнаттан дьэ ырыаҕыт тойуккут даҕаны спорт өттүгэр буоллаҕына элбэх буолла араас. Ремонт ремонт өттүгэр строительство да өттүгэр оччонон уже түргэнник сайдаҕын. Ити курдук доҕоттор. Ыллаабытын тухары элбэх бары ньэмиэллэр. Ыллаабытын тухары Кыдьа аҕам көрөн да. Баһаам дии. Благотворительнига тиийдин. Билиҥҥи благотворительнига обычно бile бастаан аныыр этим бастыы тиийэрбэр. Били туох даҕаны кураанах кумаҕа туттара айахтара яһанаабытым, но мин онтукатын көрбөппүн ба. Эн биир бile тугу көрөбүн ба. Били тиийэн били бэйэн аудиторияҕынан били бэйэн куоласкынан өссө били дьоҥҥо көмөлөһөҕүн да. Онно оннук ситуацияларга наар постоянно дьэ постоянно барыанньа постоянно Сүөгэй. сүөгэй биэрээччилэр биһи бэйэбит тоҕон тарыйа дьииппит кытта күтүөппэр анаан оҥоро дьииппит эмиэ онно кэппиэттэспиппит үчүгэй баайта дьоннор астынан Олох дьиэлэргэ курдук санаммыттара. Олох сүөҕэ иһин сытан ыла-ыла. Олох оҕо саһанатта. Ииваат хаппыттара уоттара. Оннук курдук уу баһаам олох сиэ. Олох броня не проблема. Сүөгэ ими. Сүөгэ ими. Олох астык. Там ник көрүстэхтэринэ олус астынабын. Инниргүшүй. Инниргүшүй. Let's go. Let's go. Фу, фу, фу. Да, бро. Онто моллаҕына Аман Анкарап, Анкарап диэн аатынан биллэҕим бу дии дьоҥҥо Онно буолла эти аатын хайдах кэлбитэ эйиэхэ? Ону билиэхпитин баҕарабытын истээччилэр элбэх киһи билбэт эмиэ. Аха. Та мин дьиннээх фамилиям Дьяконов диэн хэп. Намнар Дьяконовтара Түбэттэн төрүттээхтэр. Түбэттэн төрүттээх Дьяконов Дьяконовпын. Дьиннээх хааным. Эһээм Дьяконов буллаа Дьяконов Дмитрий. Вот. Кини хаанынан Дьяконовпын. Хэп. Ону тоҕо Анхаров диэ? Тоҕо Анхаров диэ? Тоҕо диэтэргэ дэһэн текүлүүлээх оһосон история. Ону алтыс класс дьэ били новичок кэллэ оскуолаҕа иһин биир ханан эрэ ким эрэ сөбүлээбэт, ким эрэ били хайыыр, ким эрэ ыыстыы сатыыр миин, баттыы сатыыллар иһин биир буллинг бар бу. Бастакы кэмнэргэ иһин биир тулуйаҕын баҕата киирэр дьикичааннаан бахам буллаа иһин көрөҕүн, үөрэтэҕин, хайыын, хайдах иһин дьэ курдук ким кими башы, ким атамааны иһин дьэ курдук иһин движухаадара көрө сылдьаҕын. Ону биир улахан баҕа товары Артур диэн уол баар. Улахана товарыс буолах буо. А? Улахана товарыс буолах буо. А, оппо. Мен куханы билем ба. Робот Индия курдук. Кыра олук. Артур Гилка. Кыра олору буохтаана. Я она гони гыннык, оны Мишка Хамсон диэн товарищым киге олорор онно. Аныр хулиган харайда. Ой, кыра олору буохтаана. Жестко дивин, онну курдук дивин, ха. Ана жестко киге олорор, онна ылан типа он эти ана чувствуйдаатым короче бу киһини шайтлаем диэн буолла дьэ онно охсустубут иин дьэ курдук иин һэ бэйэм характербын көрдөрөн бардым уже наһалаам инник гын билим баттана аллахпына барча бүтэ алыам диэн уже киһи буолан бүтэбин диэн бу оскуола үрдүнэ аттаал барыларын кытта охсуһаатаан хаата кыккалыкыйбын аата хаамы почти кыралара онно хаамы били уже муник бэйэм арынан киирэн бараммын тумулга дьаммын иин били особо били как хайда диэххэ атын оҕус позиционирующий бандит бандит аха то бандит буолбатах этим аха били хим би били оҕо оҕо курдук но били атын оҕус дьоннор атыннык сыһаннаһаллар этэ то билин даҕаны не привыкли даже хандара дьэ социальный то тем более статус был другой диэн курдук аккуратно выразиться ол иһин хаддаратын оҥос этэ иһин ыарахан оҥос вот онтон ол кэнниттэн дьэ оннук охсуһуу буолла ол кэнниттэн уже миин талпаанын кыббааран дьалла бу киһини халаан эрэн Онно успейдаан били спорт объединяет эптэ Ол тустууга аны Эрчим Стручков диэн тустуунан дьарыктанар иһин уол баар баабылаа диэн давай ханна дьарыктанан дюша опять иин диэн курдук иһин буолла. Дюша опять уже дьарыктана бардыбыт иһин хассыарда уже икки смена буолла иккиттэн дуу бииртэн да үөрэнэр этибит онно хассыарда онно дьарыкка тиийдим муна-муна дии тиийдим дьарыктана хаҕалаатым мин дьарыкпын үчүгэй баатык били сөбүлүүбүн били кыра эрдэхпиттэн наһаа спортка чугаспын буллаа били спорт ханна эрэ дьоно объединяет этэ онно сылдьаммын ол уолаттарым эмиэ тустууктар буолан хааллар эмиэ бигэ дьарыктанар буоллубут хайаатыбыт чекапстар буоллубут иин диэн курдук били хааман кэлэҕин үөрэҕин көтөҕүн иин диэн курдук били үөрэххэ тэҥҥэ бараҕын иин диэн курдук Дьэ ити курдук уже табаарыстаан кэстибит. Оны этэллэр бэйин толпааны кырбаары жыыппытын дииллэр. Галяк чоҥгуччииньиби. Оттон күллээх паайга хаасыта. Онтон дьэ ол тустууна сылдьаммыт били мода буола сылдьыбыта дии. Били түмсүүлэр. Түмсүүлэр то, что били ну, как говорится, мелкие ОПГшки, короче. Типа бандалар. Бандалар. Типа а-ля Бригада Бумер. Бригада Бумер, да, особый фанатизм. У меня даже Мин даже мечталаах этим, то, что мне настолько мне было ненависти, то, что я хотел быть вором в законе на Ханангаре. Вор в законе вообще. Били, туһанан кэллим. Били, Инстаграмҥа видео бар диде. Ахан еркейт ыйдылар. Били, ким милиция, полиция Полиция. Онтон кем вы стали туатай, били, болохды мар диде. Вор в законе. Оннук үрдүкче. А, ну, вообще, оннук вор в законе, бля, оннук жестко оннук фанатизм бар этэ оччолорго, бля, оҕо буллаан дии. Хин биир аҕа диэн хоох, хоох булла дии хин биир. Ким даҕаны, бля, эр киһи маннык буолуохтаах, эр киһи маннык понятиелаах буолуохтаах, эр киһилии толкуйдаах буолуохтаах диэн. Ким да миигин ииппэтэх буллаа дии. Уонна мин семьябар уонна ол аймахтарбар миэхэ хоох этэ эр киһи. Били дьоннору көрөммүн, били, как одиночка буллаам как мальчик, как пацан. Одиночка дьоннору көрөн үөрэнэр этим, били, хин биир, били, көрөҥҥүн ымсыраан бу. Били, убайдардаахтар, ким аҕалаах, хин биир, хандара, ну, хочешь, но нету. Хайдах гынар кыан хоох. Онно ыарахан баай түгэн буллаай. Ол иһин ол онтон хайдара билбэтим мужик буолаатыгын бу. Били бэйэҥ көрдөрө сатыыгын, альфаҕын көрдөрө сатыыгын. Онтон ол кэмҥэ били иһин биир оннук курс оннук күүстээх буолаатыгын. Били ты слабый, но ты хочешь, били стараешься быть сильным. Это уонна ол туһугар били хайдах методынан били крутой буолалларый тем акаары хааскарын биир билбэххин бу. Вот, онно ол оннук мечталаадым хэп оҕо сылдьан. Онно понятиелары үөрэтэр да акаары да блин саныыбын ээ алтыс сэттис класспын уже онно. Онно ол онно сылдьаммыт группировкалаахтар уолаттар уже 410 диэн ааттаахтар. Ана ол ааттара андара астымматым испэр киирбэтэ. Ана ол испэр киирбэтэ ана хандара толкуйдуу түстүм уонна давай ааппытын уларытыахха диэтим уонна ол уларытан бараммытары ханыыппа. Олоробут ТРК Туймаада ине курдук двухлитровый колалар ине тусигынар молодежь онно тусигынар этэ. Блин тусигыналар баҕар дии. Онно ол онно олорон эрэммит арай давай толкуйдуохха там дьээбэлэнэллэр там Assassin's Creed таар ким эрэ там компьютер оонньуулар туохтар шпендиктер буолбут дии. Туох баар били арас били туох статустаах оҕолор бааллар ба. Полная семья, где-то не полная, где-то еще бая благополучная семья, где-то били ыарахан ситуациялаах семья курдук. Онно ол оннук олороммутунара ол дьээбэлэнэммин онтон мин толкуйдааччы буоллум. Били хин биир били картинка бар дии. Саша Белый, который били жестком статус, били пацанские статусы же были. О, онно били братва рвется к власти, инде курдук аха, онно ол хаатыска онно власть диэн өйбөр киирдэ. Онно аан дойду диэн буллаа дии. Власть диэн иһин бир хадара онно улаханнык ылан көрөм. Онно харахпар шиша баар этэ шиша. Онно ол дойдуну ылан бараммын хаддара имбир хаан диэн баар буллаа. Хаан били хаанствует диэн курдук били хааннаах ииннээх да темалаах типа били жестокость өттүнэн көрдөрө сатыым аакка уһуурга. Уонна ан хаан диэн били тойоннооһун уонна хааннан сиинэн кэлэр диэн. Хана күрү сэттис класс оҕотун токуйдуур хэп Ан хаан диэн буолла хэп дии. Аны ан хаан типа ан хааннар мин диибин бу. Уу иннигинэ фу фу движухата буолла Аны ким эрэ били случайно истибэккэ хаал анхаар диэн кээстэ короче. Ана давай ырынан хайык буолла типа онно Руслан диэн табаарыстаахпын ба онно Руслан онно Роберт типа оччолорго Робертпын ба Анхаар диэн буоллун типа курдук на память типа курдук р буква Анхаар буолааллыбыт короче онно курдук били туохтар бааллар этэ как говорится били тупо күлэйдиигин туох да улахан ол гыммаххын буллаачы оттон иһин биир оҕо аата оҕо иһин биир били улахан хата улахан били бандитизм суох этэ хата иһин биир били мин особо справедливай этим били на бибигэ хаайсан тахсартым постоянно да на постоянно буолбута иһин аҕыйахта охсуһан буппут ким эрэ көмүскэһэн ким эрэ Тухайаан ин диэбит курдук. Били би оскуолаларбытын атын оскуолалартан көмүскэһээн ин диэбит курдук иһин. Ол оннук курдук били справедливость баар это постоянно били беспредел хөбүлээбэт хөбүлээбэппин вообще. Вообще хардара били хим би буруйдаах курдук хааҕына сылдьаҕым. Оттон справедливо тиийэн охсуһаҕын бииргэ нормально били эр киһилии как пацан сказал, пацан сделал диэбит курдук киһилии хаайсаҕын хайыгын. То что ж уонна хардара ол онтон хардара били мужскойум киирбитэ өссө күүскэ били бэйэҕин толорунааһын буллааччы. О, ото курдук онтон хады ВКонтакте им буллаачы Анкаров им булааллым Анкаров булааллым онна так и Анкаров булаабыт ити курдук. Паспоргар А-а. Оно, кстати, оно насчет паспорта били эми Анкаров диэн уларытаары гыммытым. Ону били бу доҕоттордоохпун. Туох көрбүөччү онно ойуун баар буоллаҕа дии. Оттон били эмчиттэрин уонна кинилэр сүбэлэринэн били иһин биир ыллын даҕаны били ыллын да уларыта аспаккын буолла ама дуо вот да ыллын даҕаны уларыта аспаккын ол иһин ханна эппиэтинэстээх оҕус дьоннор били улахан бааты үгэн бараннар били кыамматтар диэн баар дии онно ол фамилия диэн именно төһө да буолбутун иһин били өбүгэлэриҥ ситимнэрэ фамилияҕынан эбит вот ол иһин били өбүгэлэргин кытта ситимҥин сүтэриэххин баҕарбат буоллаххына уларытыма диэбит вот ол иһин оннук уларыппаппын Дьяконовпунан дальше идёт. А так Аман. Аман дьэ. Аман диэҥҥэ эмиэ атын оҕус этап этэ. Этап жизни жестко били тан буруй оҥоро сартаан диэн биир бэйэм эмиэ. Ону ол кэмҥэ хардара переломный был момент. Ол переломный момеҥҥа хардара били ол сүбэ-ама ыла тиийэн буллаач. Онно ол биир ыарахан түгэҥҥэ били сүбэ-ама ылыаххын наада хаһан баар. Били ыарахан ситуациялаах буоллаххытына хаһан баар опыттаах дьоннон дьонтон ыйытыһын диэхпин эр били ыйыталаһан диэхпин баарым сүбэтэ-амата тоҕо этэргэ араас буолуон сөп. Этэрдэргэ тиийиэххит атыны сүбэлэхтэрин сөп. Били это буоллун инньэ курдук типа фигня буо инньэ курдук. На самом деле у тебя эйигин ис-искиттэн билбэттэр. Ону ол убайдартан тиийэммин били табаарыстарбыттан тиийэммин ол били айылҕаттан айдарыылаах дьонтон сүбэ-ама ылабын. Уоннаттан ол атын этэрим да суоҕа дуо? Этэр этим баа буолуо да. Это это ким? Бойот уонна Роман диэн Сунтаар Значит, ону Роман этэр бу. Били туох диэн. Ааккын уларытыаххын баҕарар аҕай эбиккин диэн. Реально уларытыахпын баҕарар этим. Уонна бу ааккын уларытаххына кырдьыктаһаччы уонна бэйэҕин били үчүгэй буолуоҕун диир бу. Билин тыал курдуккун диир этэ оччолорго Вот уонна үчүгэй баатыкытына ааппын уларыппыппын кытта элбэх баай уларыйбыта. Уонна бэйэм туругум даҕаны уонна иһин биир внушение баар буоллаҕа дии. Уонна төһө да итэҕэй-итэҕэйимэ иһин биир внушение гына гыммытым бэйэм бэйэбин. Санаам санаабын күүһүрдэр этим инньэ гынаммын. Уонна иһин биир итэҕэйэбин то что кырдьык аат диэн элбэх суолтаны уларытар, суолгун бile суолга рискэр даҕаны. Оттон бу кэлэн Аман Анхаров буолан даҕаны Үчүгэй баайыттан бэйэм үөрэбин, дьоллонобун. Оннуттан маннык түгэн үөскээбитигэр олус дьоллоохпун. Ити курдук. Чама. Көрөөччүлэр битигэр истээччилэр битигэр өссө ырыата бэлэхтиэххэ. А, давай. Ханныгы Дэрэ, дэрэ, дэрэ. Ханныгын Атын көрөөччүлэргэ кэпсээри маннык ырыа тахсыбыт ырыаларгын барытын маннык гитаранан доҕуһулаан таһаараҕа. Хо, би Алексей Филиппов ырыаларын кини аккордтарын диге, ха? Башшала. Нарыннам чиигин дьэ. Аха, бу маннык конкретно биле обычно миитин хуруй биле ыйталлар ба. Аа, миэхэ аккордтарын ыытаҕан да индиллэр. Киэри бэ бээтин ырыатын хэптиэ. Башы бэппин биле Алексей Филиппов били жестко мне кайыр. Били манна фа-фа-фа жестко закрыться. Жарынан нюр Индия паги. Оле туган ну дьиҥэ иһин үөрэппитим ээ. Ну умна эһэбин били миэнэ мынырык боростой били. Бу хаамай бэтэрээнҥэнэн били. Инде курдук. Просто оҕостугун дьугун короче. Ханнык ырыаны ыллахабын? Ырыам кыната. А, Давай. Так. Бастакы оттон маннык күрэхтэммит ырыаҥ диир диэтэхпинэ ыспатым буолуо да. Аха. Ынаҕа тахаргар. Да, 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 да. Аби оҕо дьаммын иһин ажаа ырыһыт этим ээ. Маны халга кэрсиэхпит да. Дьэ? Или наһаа өр буолбут. Эй, үшүй, ол үшүй. Все, да? Харды, хас күнэбин харды, олоҕум солунан мин салгыыбын. Улуса устун үөрбүт дьоннору көрөмүн олуһун аснабын. Бір күн дьолу күндүлэкэлэр, кэрэмни түстэмин дьоммор. Үөрүүнү бэлэхтэ, кэлэр күн мичээринэн түмүктэ. Хас да кэм сыл астын, бар буоллун сыластын. Ханна да боларбын, ахтыам мин аласпын. Ырахта бардарбын, санам ырыаларбын. Өрүү аттыбар бар, мин ыллыр ырыаларым. Ырыа мин кынатым курдук, күммүн арыалыр кустук. Тапталбын күһүрдөр олустук, ол эрэн билиҥҥи кэм устук. Ырыа мин кынатым курдук, күммүн арыалыр кустук. Тапталбын күһүрдөр олустук, ол эрэн билиҥҥи кэм устук. Саҥа күҥҥэ саҥаны бар дьоммор эһиэхэ бэлэхтэн үөрдэбин. Кэрэни эрэ түстэн куйаар ситиминэн тиэрдэбин. Бирдэ кэлбит олохпор үтүөҕэ угуйабын, үүнэр көлүөнэҕэ бу матыбы хаалларабын. Хас да кэм сыл астын, бар буоллун сыластын, ханна да боларбын, ахтыам мин аласпын. Ырахта бардарбын, саныам ырыаларбын, өрүү аттыбар бар. Мин ыллыр ырыаларым, ырыа мин кынатым курдук, күммүн арыалыр кустук, тапталбын күһүрдөр олустук, ол эрэн билиҥҥи кэм устук. Ырыа мин кынатым курдук, күммүн арыалыр кустук, тапталбын күһүрдөр олустук, ол эрэн билиҥҥи кэм устук. Устук, устук. Ити курдук. Давай, давай. Бро, бу ырыаҥ Геликс Макска тугара эмиэ тураһадьыбыта дии. Аха. Бу ырыа эмиэ биир взлет эмиэ Геликс Макска били фоновойга тураһадьыбыта. Эмиэ бэйэтэ эмиэ сөҕөн пансаж да иннин эмиэ ханаабыт этэ. Вот, ити курдук еще баадык тыһы дьэр билин даҕаны тыһы бээ. Онтон оччоҕун олох кыраһадьыҥҥын хынаҕатаххан ыллаабытыҥ да? Аа, кычыктааны. Ити туһунан эмиэ кыракый кэпсээн. Бэйэм олоҥхотто хаҕаламмыт ha. Олоҥхо олоҥхо диэн кырдьык билиҥҥи эдэр ыччакка олус диэн наадалаах уонна миэхэ ынырыгын улаханнык күүскэ көмөлөспүтэ мин санаабар олоҥхо диэн. Олоҥхоттон хаҕаланан били тыл-өс били саха тылыгар били тыл-өс үөҕүллэригэр мин ынырык мөлтөхтүк хаҥарар чээнэтэн билин даҕаны улахан үчүгэй суох но ол оҕо дьоммун олох даже улахан хас эрэ ааспар дылы олох мөлтөхтөн хаҥарар мөлтөх ону олоҥхоҕо киирэн бараммыт били тыл-өс уонна били иһин биир үөрэтиэххэ наада буолла иһин биир төбөҕөр били фантазиялыахха наада буо Ньургун Боотур били билин өйдөөбөппүн конечно но оччолорго били память иһин биир били уонна ханан эрэ били артистизм баар кыыс оруолун оонньуугун ол уже олоҥхолуу олороҥҥун били туттан бараҥҥын олох барар буолла олох мон туттан бараҥҥын Дьэ-бо, дьэ-бом инньэ курдук бу бары ырдьаҕына ырыа-тойук баара диэннэ ынырык четко хаҥырыаххын иһин наада бээ туохтаа ин этимэ умсулҕаннаах толорооччу диэн олоҥхо. ыһыаҕар эмиэ били номинация ылан Оскуолаҕа буол. Оскуола дьон начальный класска да. Онто ол кэнниттэн бу оҕо бу учууталларбар бу иһин биир олох миэхэ ийэ кэриэтэ дьоммор ийэ кэриэтэ дьоммор Раиса Егоровнаҕа, Акулина Степановнаҕа бу миэхэ олуһун диэн туох баар тумул учууталларыгар үс сүрэхпиттэн улахан махталбын тириэрдэбин. Биһи мин бу суолбар испэр бу көнө уолу бу билиҥҥи бу киһи буолан сандааран ырыалаах тойуктаах эдэр ыччат буолан үүнэ хайда сырыттаҕым. Вот. Онон учууталларбар сүрэхпиттэн улахан махталбын тириэрдэбин. О кинилэр инник инициативно инник миэхэ кыһаллыбатахтара буоллар тумул учууталлара. Мин санаабар туох буолара биллибэт. Вор в законе буолар. Не, да. Шутка шутками, конечно, тю Ону онну курдук били бу оҕо дэгэриҥнэн наадыйан өйдүүбүн. Билин дэгэрэҥниэм. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Ну, дэгэрэҥ ырыа били ыллыахха наада эбит диэн буолла. Онно биир убай ылан миэхэ ырыаны биэрдэ. Да бу бу уга бу ырыа бассыа эбит диэтэ. Христофор Максимов уонна саҥа уоттар диэн. Били үчүгэй баайы ырыа манна маннык ыллыан наада, маннык ыллыан наада диэн. Ону онно уонна бэйэм били байбах эбинэ иһин били хаамыы били инник хаамыы олох номер один били наар кини ырыаларын били по фану нартык истээччибин. Тэ билин да истэбин. Оҕо сылдьаммын били үтүктүү-үтүктэбин олох кини курдук ыллыан иһин сатыыр этим. Били кавер буллааччы. Баһанаатах mp3 барыта баһаана көрөт. Анна ол онно сылдьан хада маннык били серьезно оһоҕос ырыалары ыллыаххын баҕарам. Аны онно курдук били саҥа уоттары биэрдилэр уонна дьэ иһин конкурстарга иһин бардым. Онно оскуолаҕа даҕаны ол уон төрдүс оскуолаҕа киирэрбэр били ырыаһыт диэн ыллыыр эбит диэн буола. Онно дэгэрэҥэм онно быыһаабыт эмиэ. Ынырык баа билин да көмөлөһөр били аҕа аастаах дьоҥҥо ыллыырбар эмиэ уол оҕо инньэ курдук били боростуой ырыалары ыллаабат эбит диэн Таара кыратык ачытыхара барда да. Бә, бә, испит кылылла Так, Вара. Дьиэлэри биитистерэ дьэргэһэ түстүлэр, тыаларбыт быстара тырымны күллүлэр, илийиш уоттара дьиримни тыктылар, үрүйэ ыаллара үөрүүнү туттулар, ыстал сис тимирида ыстаны үлэлиэ, Тилигириир эрчимнээх сэрби сүрэлиэ көһүнэн туорах тах киэҥ сыста солонуо соллотуу туорах тах сонуохпут сугунуо күн дьолун биһиэхэ күндү уота биэриэҕэ үллэһит киһиэхэ Үлэтэ чэпчэҕэ улары хачайдан ойгону аҕалыа, уоттары оройдан ол хайга кысыллыа, ол хайга кысыллыа. Ити курдук. Ити курдуктан талаан арыллан ырыа-тойук били билин аңыл көмөлөөр дэҥэрэҥим иһин биир били дэҥэрэҥмин илдьэ сылдьабын төрүппүн олох били саха тыынын иһин биир олох баһыйар иһин биир хаан баар олус астык астынан аайалтан. Дьоллоохпун. Миэхэ эрэл сүрэҕим мэлдьидэбэр Ханна да буолларбын эдэр ыччатым миэхэ эрэ Халыҥ аймаҕым түмсүү арааһынай күн көрсүү Уопай санаам хаалбыт сырыыларын кэпсээнэ Уулусса миэхэ эрэр сүрэҕим мэлдьидэбэр Ханна да буолларбын эдэр ыччатым миэхэ эрэ Халыҥ аймаҕым түмсүү арааһынай күн көрсүү Уопай санаам хаалбыт сырыыларын кэпсээнэ Да. Сырылыы сырылыы олоҕум бэйэбин кытары сария. Да. Чэр оттон истээччилэргэ төһөлбөх ырыа бэлэмниир дьааны хаҥырыылар. Хаҥырыылар дьэ, хаҥырыылар оо дьиҥэттэн бу эттэххэ олох хайатын бастакы таһаарабытый диэ курдук вопростар. Мунньулла дьыллар бэлэм демкалар диэ. Бэлэм демкалар, араас жанрдар барыта биир буолбатах. Оннуттан жестко оннук хайдах гынарбын билбэппин. Блин, оннук элбэх выбор баар, оннук элбэх тэн үчүгэй ырыалар наһаа туохтаан олох куһаҕана суох не кринжовые инньэ курдук аныгылыы. Вот, үчүгэй баҕайы ырыалар. Надеюсь, тан агааддыгыттан оргууй аҕай тахсан иһиэҕэ. Тахсан иһиэҕэ. Ончоҕуна бу 31-гэ кыра туох? Аха, кыра консерв. Были Уже буолан ааспыт. Уже буолан ааспыт буолар буолла дии. Аха. Той тэргэ тоҕо оннугуй диэ. Тоҕо инник консерв оҥордубунуй диэ. Били как Мария этэн аһарбытын курдук спонсор бул көстүбэтэҕэ. Ол спонсортан били улахан эриммиппит. Уонна хайыахпытыйтан бэйэбит күүспүтүнэн били иһин биир үлэһит хамнастаныахтаах ирдиир да ирдэбиллээх тема буоллаҕа иһин биир төлөнүөхтээх уонна ол туһугартан хайдах гыныахпытый туох баарынан туох баар сатыырбытынан оҥоро сатыыбыт ити курдук Уонна туох диэн ыйытыы хомаарабын оннук кэлбит ыалдьыттарбыттан эмиэ оннук барыларыттан оннук ыйытааччым төһөн да умнубатым даҕаны ыйытааччым эн санааҕар хаап таптал диэн тугуй таптал диэн таптал диэн араастык өйдүөххэ араас примердэр бааллар таптал диэн вообще хайдах баар буолан саппа билбэппин ким эрэ миигин кытта иһин биир мөккүһүү баар буолуоҕа иһин биир ким мин санаабын ахаары быһыылаах диэн сөп мин өйдөбүлбүнэн оттон таптал диэн оттон иһин биир эрэл буоллаҕа дии киһиэхэ эрэнии олоххун эрэнэҕин буолла таптал диэн доверие санаабар уонна оттон и преданность дьаһаныым таптал диэн уонна особое чувство иһин биир туох буоллаҕа дии таптал диэн күүс буоллаҕа дии тапталтан элбэх киһи дьэ дуэллаһан инньэ курдук да вообще да да туда сюда элбэх киһини алдьатар элбэх киһини тилиннэрэр күүс диэхпин баара таптал особое чувство бу олоххо бу олоххо Аһаа оннук основной особое чувство элбэх буолар. Үлэҕэр үлэҕин таптыаххын сөп, киһини таптыаххын сөп, предмет таптыаххын сөп, там барытын таптыахха сөп буолар. Ол иһин нөрүк күүстээх сила диэххин баара таптал диэн. Күүс яһаны Киһини уларсар даҕаны, киһини наоборот тапталтан һыттаан бile стратегияхтарын сөп, куһаҕан буолуохтарын сөп. Араас буолар. Это сила яһаны таптал. Онтон дьол диэн тугуй? Дьол диэн. Дьол диэн бу Ана дьол диэнтэн мин өйдөөбүппүнэн эмиэ араас өйдөбүллээх. Мин санаабар. Араас өйдөбүллээх дьол диэн иһин биир киһи хайдахтаан мин хайдах объясняйдаахпын сатаан киһи кыраттан да дьоллонуон сөп улахантан эрэ дьоллонуон сөп биллибэт буолла ол иһин дьол диэн эмиэ күүс уонна киһи дьолтон саамай положительный туох буолла эмоция дьаһаныгын туох даҕаны дьолтон ким даҕаны куһаҕан буолбатах дьолтон дьоллоноллор эрэ уонна дьоллоох эрэ буолаллар ити курдук кыратык эрийэн-буруйан аҕыллым быһыылаах ити курдук Бу ырыа хайысханнан һап. Инники былааннар игин хайдахтарый? Мин эйигин олоххо дэрэ хаха иһиригэр эрэ буолбакка, маннык бүтүн аан дойду үрдүнэн, Россия үрдүнэн таххаргын игин олоххарахпар ойуулуубун оннуннук туомит хамсаныылар игин барбыттара дуу, үлэлэр бара тураллар дуу, баҕа санаа баар дуу? Оо, эти хаамыйтан таайдым баһылаан ханаабар. Конечно, били бачча ынырык киһи блин ылла даҕаны ынырык олох ыраах барыан сөп. Онно ынырык үчүгэй возможность мин санаабар. Уонна мин кыайыам диэн эрэллээхпин, хотя бы тан ол сыалбын ситиһиэхтээхпин диэн. Наһаа ол там мировая звезда буолбатарыттан улахан сыалы ситиһиэм диэн саныыбын. Бу саха сиринэн тохтообокко эрэ өссө иннин диэки, өссө били саханы саха да этэр диэбит курдук дии. Били конкретно топи гынан диэбит курдук. Оннуттан бу Федостуун томаатым били этэн таһааран билсиһиннэрэн киллин онтон оннук сыаллаахпыт соруктаахпыт. Кини бэйэтэ эмиэ олох инициативатан эрэ күүстээх, ол иһинтэн уолаттаргытыгар баҕаран олох удачи, именно удачи. Удача баар буоллаҕына барыта табыллыаҕа. Дьон санаата үтүө буоллаҕына киһи баҕа санаалара тупса тула тураллар. Мен ону саныыбын. Я уверен в этом. Ол иһинтэн Федостуун үлэлэрбиттэн главное там табыллынын эрэ диэхпин баарым. Былааммыт киэҥ. Бу планкабыт олох өссө дальше, дальше, дальше ступеньки очень Ынырык ступеньканы ынырык элбэх. Ол иһин олус кыһаллабыт оттон ол туһугар ынырыгар түмүктээн эрэн буола. Баар баар оннук короче. Таһаарыахтаахпыт киһили. Тахсыахтаахпыт. Чэ курдук. Чатта кыралаан түмүктүөххэ. Онно Истээччилэргэ, көрөөччүлэргэ баҕана. Баҕана. Эдэр ыччакка. Эдэр ыччакка тан бу хахан дьонугар бу эдэр көлүөнэҕэ баҕарыам этиттэн бу ынырык үчүгэй ынырык ынырык элбэх возможностьтаах ынырык элбэх киһи баҕарбыта баар бириэмэ кэллэ онон киһи бэйэтиттэн тутулуктаах киһи бэйэтин баҕата баҕа диэн дьиҥэ кыракый оҥорор диэн дьэ дьэ күүстээх хамсаныы харты оҥорон иһин хардылаан иһин ити ырыам кынатын курдук ырыаҕыт ээ ырыаҕыт диэбин олоххут устун эрэллээхтик уоннаттан будьте смелыми уонна хас биирдии дьон мнениетыгар наһаа охтуман ну конечно в меру дозволенного конечно там барыта в меру норма буоллаа дии биир наар баланс баар буолуон наада дии саныыбын оннуттан бу биирдэ кэлбит олоххо туох диэхпиний бу дьолунан бэйэҕитин толорун уоннаттан ыарахан ситуацияларга бэйэҕитин сүтэримэн дьэ сүбэ-ама ылар ыларгытыгартан иһин биир хаан баар берите у старших өс хоһооҥҥо да баар дьэ эдэр ыччакка ынырык наадалаах дьаһаныгым тоҕоро уоннаттан баҕа санааларгыт туола турдун Эһиэхэ өрүү өбүгэлэргит аттыгар баар буоллуннар уонна куһаҕан дьаллыкка ылларыман оттон сахам дьонугар баҕарыам этэттэн сахабыт сирэ хайдарыгар уонна үрдүк чыпчаалы көрө сылдьарбытыгар уоннаттан сахабыт сирэ аан дойдунан билиннин маннык курдук тыллаах-өстөөх норуот баар диэн биллиэххэйин, үөрүөххэйин, чугдаарыаххайын, сайдыаххайын диэхпин баҕарабын. Ити курдук. Чэ бро, кэлэн ыалдьыттаабыккар, мин көрөөччүлэрбэр, бэйэҥ истээччилэргэр хаҥаны тугу эрэ билбиттэрэ буолуо, эйигин атын өттүн көрөннөр эмиэ билбиттэрэ буолуо. Чэ кэлэн ыалдьыттаабыккар ынырык улахан махтал. Ыҥырбыккар бро, бро. Олох ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлбиппэр Саха Стас канал хайыннын. Онуттан эйиэхэ баҕарыам ытыттан. Главное бу тыл-өс уоннаттан бу саха норуотугар бу сырдык чыпчааллары уонна үрдүк дабайыылары бу үчүгэй өттүттэн көрдөрөҕүн булла иһин биир субкультураны көрдөрөҕүн. Ол иһин оттон эйиэхэ үрдүк итиһиилэ баҕарабын туох баар былааннарын, туох баар сыалларын барыта хайда туола турдуннар диэх баарым буо. Махтал эйиэхэ ыҥырбыкка махтал. Ити курдук доҕоттор олох олус үчүгэй. Чэ доҕоттор, биһиэхэ тыыннаах толоруубутугар кэлэн ыалдьыттаата Амаанан Хара. Чэ, көрсүөххэ диэри доҕоттор. Көрсүөххэ диэри. Я снова дома, я снова здесь, а с Божьей помощью, ведь Бог того есть, и есть моя совесть внутри меня. А так что мой отец, а ты прости меня, а я на воле играю на своем поле, и нет внутри меня, а больше то и боли, только иногда что-то сердце колет, старые раны. А, это Ой, А, так, билигин тан аргый наҕыл соҕус ырыабын 22-23. Атын оҕус аккордтар бу бэйэм таһаарбытым там майгынатан диэбит курдук. Ровно ол аккорд буотахтара так. Бу кэллим берилигин сетмигин аргуй Сүрэхтэбэр өйдөспөттөр тапталлахтара Сарсын туох күүтэр билэрим буоллар Оргуй кэлэҥинэн миигин уһугуннар Кыыс барыма миигиттэн Сүрэхпинэн ирдэн, сүрэхпинэн ирдэн бу мин турабын иннигэр аҕалый илигин эн биһи өйдөһөр эн биһи эн биһи Эйигиттэн кэрэни билэ-көрө иликпин Сүрэхпинэн үөрдэҥҥин Түлбүн угун сүтэртин Кэрэ күн Эн эрэ миэнэҕин Букатыныы диэммин Оргуй сиэттиэ Кэрэ кыыс Эн эрэ миэнэҕин Букатыныы диэммин Оргуй сиэттиэ Или курдук. Кэллибит. Кэллибит. Хасырда үс полуон бар. Биһи бүттүбүт. Бүттүбүт Өрдө болла. Олох да, а так мара хаска тиэппити. Биири хасара диэмин туу эппитим де. Онна онтон полностью холажыпыта. Ага. Капе, икки часта выпуск булар.